Москваын «Россия» йӧзкостса выставка-форум площадкаын котыртлісны «Войвыв рытыввыв» демографическӧй форум. Тані бара донъялісны Комилысь кага чӧжтӧм-сӧвмӧдӧмын тӧдӧмлунъяс. Республикаса юралысь Владимир Уйба корис содтыны федеральнӧй сьӧм не сӧмын регионъясӧ, кӧні чужӧ этша кага, а нӧшта и кӧні унджык. Тайӧ лоӧ бур личӧдӧн. Комиын содӧ чужӧм челядьлӧн лыд. Таво нӧбасьысяньяслы пӧртӧма уна отсӧг. Приняли решение, Александр Владимирович об этом сказал, с 1 января 24-го года приняли беспрецедентное для республики решение. Значит, подняли планку с 150 до 300 тысяч, а если мама родила до 25 лет, понятно, что чем раньше начнёт рожать, тем будет семья многодетнее, это известная история, 500 тысяч рублей. Соответственно, мы сегодня, семья, где мама молодая, до 25 лет, родила ребёнка, у нас с учётом федеральной выплаты 1 130 000 рублей. Это уже, во-первых, задел для того, чтобы можно было приобретать квартиру, но мы на этом тоже не останавливаемся. Мы ввели 2 года назад меру поддержки молодым семьям, а молодые семьи у нас до 35 лет, 1% ипотека за счёт республики. Всем молодым семьям предоставляем ипотеку под 1%. Комиын татшӧм отсӧгыс уна. Шуам, 20-ӧд воын пӧртісны медводдза кага вылӧ регионса капитал — 150 сюрс шайт. Кор татшӧм мынтӧдыс, 11-ӧд воын вӧлі сӧмын коймӧд кага чужтӧмысь. Та кындзи быд тӧлысь продукта ньӧбӧм могысь вештӧны сьӧм став нӧбасьысяньяслы да ичӧт нажӧтка вердысь мамъяслы. Ылыс районъясӧ ветлӧм-мунӧмысь налы сідзжӧ позьӧ бергӧдны сьӧм. А 21-ӧд восянь быд чужысь кагульлы роддомын сетӧны медводдза козин, кӧні ставыс, мый сылы ковмас медводдза воӧ. Уна челядя семьяяслы сьӧма отсӧг коммунальнӧй мынтӧдъяс вылӧ, челядь сад вылӧ, школаын дон босьттӧг вердӧны, отсӧг и школаӧ чукӧртчигӧн, лагерьясӧ путёвкаяс да оланын ньӧбӧм могысь мынтӧдъяс. С 21-го года я столкнулся с тем, что приехал в район, и подходит мама с девятью детьми и говорит: «Вот что мне с этим делать хозяйством? У меня трёхкомнатная квартира». И мы тогда ввели с 21-го года выплату субсидии девять и более в 21-м году, в 22-м восемь и более детей, в 23-м семь и более, сейчас в этом году шесть и более детей. То есть мы выделяем субсидию на приобретение собственного дома либо большой квартиры. В 25-м году у нас проблема. Спасибо. В 25-м году у нас 325 семей, и общая сумма для того, чтобы им выделить субсидию, 3 миллиарда 200 миллионов рублей. Пойдём на 3 года, то есть не останавливаемся, а 25-й, 26-й, 27-й всё равно продолжаем. Почему? Потому что приходят на приём ко мне там с тремя детьми, нигде не стоят ни в каких очередях. Что делать дальше? Рожать. Рожать четыре, вот 27-й год мы пойдём на четыре и более, предоставляя субсидию. Рожать. Аборт лыд чинтӧм могысь республика ышӧдіс тшӧтш и медикъясӧс. Фельдшер да врачьяслы мынтӧны содтӧд сьӧм, вермисны кӧ найӧ корны аньӧс чужтыны кагасӧ. Нёль тӧлысьӧн артмис видзны 230 выль олӧм. 5000 рублей мы платим каждому фельдшеру или врачу за сохранённую беременность с 1 января. И ещё плюс 25 тысяч за рождение ребёнка. Всем врачам и фельдшерам. По году у меня фельдшер и врач в среднем получат от 600 тысяч до миллиона, но этим самым мы пошли за сохранением 1500 прерванных беременностей в 23-м году. Вот это ни в какое сравнение не идёт. Став тайӧ отсӧг могысь сӧмын таво республика урчитас миллиард шайтысь унджык. Татшӧмыс водзын Комиын эз на вӧвлы.